Бүгінгі біздің матур кесәбізді популяр музыкант Ризана Ақтаева емлені алқыштарды елемек достар. Xeyirli gün, hürmetli millettaşlar, sizin barıgıdlaşı motor kurkam zalda, motor bayramda ixlas ko'ngildan salamlaymiz. Bugün Başkurt tülügünü şu oңайdan, şu zalda bizden ruhtaşlarımız, millettaşlarımız hem de fikirdaşlarımız yığılganlar. Barıgızda bugünkü bayram bilan ixlas ko'ngildan tabriklaymiz. Aydagidal bir-birimizga alqışlayıq kösleydi. Bugün şulay Başkurtlarga gana bildeli tugul, bütün Türkiye dünyasına bildeli bizden galim, mağrifatsi Miftahiddin Akmulla'nın doğuna 190 yıl. Hem bugünkü bizden bayram sığarılışın Miftahiddin Akmulla'nın Başkurtlarım oku kerak degan şiirinin bir kupleti bilan birgelep başlap iberak dürüst bulur. Әзірсіз mi? Barabıda bilabız betinde. Olayha aydagız. Başkurtlarım Ay aferin bitali bizlere. Uydugizga alqışlayız. Asınlatda olu üretken akıl, iman her vakit yaşayın bizden ko'ngildarimizda. Hürmetli dostlar, bugünkü bayramımız bizden 20 bilan urilib barasak, edagidala talantlı Gelsar Bayg'usqarovani darrov alqishlar bilan salamlaylik dostlar. Zeynep Işeva üzerine Ayrat Qubag'ishov ijod etgan Bashqurt tili yiri. Hay aferin Gelsar Bayg'usqarova. Rahmet. Aydagidal yersibizga yana bir alqışlar beraylik dostlar. Adalat tilibizga ixtibaran huzdagina tugul endi o'z ulguhunda ko'rsatagila. Respublikamızda hem Rossiya Federatsiyasining Bashqurtlar ko'plab yashagan tubaklarında Bashqurt tili kuni o'ng'ayi bilan Bashqurt madaniyatini hamda tilin yaqlovga, o'stiruvga, populyarlashtiruvga yo'naltirgan bek ko'p saralar o'zdi. Qala hem rayon boshliqlari uchun o'tkazilgan flash mobda
бик кызуу барды, мөгаен барыгызда көргәнһегездер. Башкорт теленә арналган саралар бер көн белән генә сикләнеп калманы, 7 көн дәвамында барды. Байрам сарабызды артыбында дәвам итеп, безгә килгән кунаклар белән ихлас күңелдән таныштырып үтәбез. Башкортстандың фән һәм мәгариф министрлыгының министр урынбасары Әлфия Закир кызы Галиева бездә кунакта. Хәерле кис, һаумыһыгыз. Шулай ук министрлыгының милли мәгариф идаралыгы начальнигы Азат Рафаил улы Батыршынды сәламләйбез. Башкортстан юлдаш телевидениеһының Тамыр балалар телеканалы директоры Гөлназ Фәрит кызы Колхарина бездә кунакта. Гөлназ Фәритовна, һезне дә сәламләйбез. Шулай ук Башкортстан Республиканың Төркиядәге вәкиле Марат Зәки улы Танһык-Кожунга алкышлайбыз. Рәхмәт килгәнегезгә. Инде бөтә алган кунакларны, тамашачыларны сәламләү өчен һүз Башкортстанның фән һәм мәгариф министр урынбасары Әлфия Закир кызы Галиевага. Рәхим итегез, һүз һезгә. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, балалар. Һезне ысын күңелдән бүгенге сарала мәгариф һәм фән министры исеменнән, Айбулат Вәкил улы Хажина исеменнән һәм бөтен министрлык исеменнән, шәхси үземнең исемдән ысын күңелдән сәламләйм. Һәм бүгенге көн, бүгенге байрам менән ысын күңелдән котлайм. Башкорт теле көне менән. Һәм быел бит инде безнең бөек мәгърифәтче шагыйрь Мифтахетдин Акмулланың 190 яшь булыр инде, шундый юбилей дип әйтһәк тә була. Шул байрам менән дә ысын күңелдән котлайм. Бүгенге көндә мәгариф өлкәһендә, фән өлкәһендә бик күп саралар үткәрелә. Һез беләһегез бит инде ана буена безнең көн һайын саралар булды. Мәгариф өлкәһендә инде ул без милли мәктәптәр директорларын форумын үткәрдек һәм укытучыларның остаханаһы, башкорт теле укытучыларының остаханаһы еңүчеләре бу арала без котланык, уларны тәбрикләнек. 32 укытучы үзләренең методикаларын күрһәтеп һәм шул ярышта үзләренең иңгән безнең укытучылар ошо көндәрдә үзләренең призларын алдылар дип әйтһәк була. Һәм без бүгенге көндә инде һез беләһегез сагат 4-тә безнең Башкортстан Республикабыз башлыгы Мифтахетдин Акмулланың һәйкәленә сәскә һалу бара сагат 4-тә һәм аңа тиклем инде Акмулла стипендияттары быел үзләренең стипендияларын студенттар безнең урта белем бирү һәм югары уку белем бирү уйышмаларының стипендияттары, студенттары үзләренең стипендияларын алдылар. Безнең мәгариф һәм фән министры шул сараларда әле йөрү итеп әйтеп үтәк була. Һезне тагын бер тапкыр ошо сара менән, бик матур сара, яшьләр өчен һәм балалар өчен үткәрелгән сара менән һәм байрам менән котлайм. Зур итеп рәхмәт, Әлфия Закир кызы. Бүгенге сара башкорт телен үстерүдә уны заманча кимәлгә чыгарырга ярдәм итүче яңа проектларга арналган һәм улар белән таныштыруды максат итеп куя. Бұл проекттар граждандар җәмгыятенә булышлык итү фонды ярдәме менән Башкортстан Республика башлыгы гранты акчасына тормышка ашырыла килә. Бүгенге сараны оештыручы Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды директоры Гөлназ Рауил кызы Юсупованы сәламләйбез, рәхим итегез. Хәерле көн, хәерле кис. Барыгызга байрам менән ысын күңелдән котлайм. Безнең ошо сарабызга килгәнегез өчен барыгызга ла зур рәхмәт. Спикерларыбызга зур рәхмәт. Исынлап та вакыт табып, үзегезнең презентациялар турында һөйләп китүгез турында. Әкият конкурсында катнашучылар, балалар, олылар, барыгызга ла зур рәхмәт. Һәм бүген үзегезнең кисәгезне бик файдалы үткәрергә дип уйлыйм, чөнки бүген шулай ук халыкка якын, кирәкле проекттар презентациясе булачак. Рәхмәт. Зур рәхмәт, Гөлназ Рауил кызы. Артабан Башкортстан Республиканың Төркиядәге вәкиле Марат Зәки улы Танһык-Кожунга һүз, рәхим итегез. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, кадерле катнаушучылар, барыгызны ла Башкортстан Республиканың Төркиядәге вәкиллеге исеменнән сәламләйм. Барыгызны ла Башкорт көне менән котлайм. Белеугезчә, Ради Хабировтың поручение буенча бер елдан күп Төркия Республикаһының Сауда үзәге Истанбулда, Башкортстан Республикаһының
вәкиллеге асылды. Біздің вәкил біздің төп бурысы Башкортстанга инвестиция килтерү. Әмма ләкин инвестиция климаты, эшкуарлык шарттары дәүләт тарафынан игътибардан тыш, бигрәк тә инде төрек эшкуарлары һәм инвесторлары өчен Башкортстанда яки Татарстанда мәдәният, гөреф-гадәт, тел якынлыгы булуы бик тә мөһим. Шуңа күрә бүгенге байрам башкорт телен үстерү, башкорт теле көнен котлау, инвестицияларга сакыру мәсьәлә буенча хезмәт итә. Шуңа барыгызга башкорт теленә котлайм, сакырып алгансыз зур рәхмәт. Рәхмәт. Үзегезгә зур итеп рәхмәт, Марат Зәки улы. Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды тарафынан эшләнелгән иң яхшы проектлардан береһе ул Башкорт Софт онлайн тәрҗемәсен без барыбыз да беләбез һәм дә кулланабыз. Көндән-көн проект модернизациялана. Әлеге вакытта нидер башкарыла, эшләр турында безгә Татарстан Республика Фәннәр академиясының гамәли семиотика институты директорының фән буенча урынбасары, техник фәннәр кандидаты Айдар Фаил улы Хусейнов өйләр. Хәерле сәгатьтә, рәхмәт итегез. Меня слышно? Да. Попрошу включить презентацию. Да, очень рад приветствовать вас всех сегодня в этом зале. Это становится уже такой хорошей, приятной традицией в День башкирского языка представлять наши результаты работ за год. И приятная традиция, в основном потому, что мы здесь все вместе собрались, но и во-вторых, что есть действительно результаты, которыми хочется с вами со всеми поделиться. И разрешите представить вот те результаты, которые нам удалось получить по проекту Башкортсофт, то есть мы условно называем это Башкортсофт версия 2.0, да? Он представляет собой веб-портал, то есть интернет-сайт, на котором размещен машинный переводчик между русским и башкирским языком. То есть можно переводить с русского на башкирский и обратно. Но в этом году у нас значительно расширился функционал, и вот об этом я хочу рассказать в своей короткой презентации. Собственно, если человек зайдет на сайт, все очень несложно, то есть для него какие изменения произошли за год. Перевод стал быстрее, и причем, когда я говорю быстрее, это не на 10%, не на 15%, это быстрее примерно в 10 раз. Перевод стал гораздо точнее, об этом я чуть-чуть позже скажу поподробнее. И такая главная особенность, такая фишка этого проекта, что у нас появился новый функционал, это возможность озвучки башкирских текстов. То есть компьютер без помощи человека может озвучить любой текст на башкирском языке. Ну, соответственно, это верхушка айсберга, да, чтобы это стало возможным для пользователей, должно было произойти очень много технологических разработок. И вот здесь вот снизу я буквально тезисно сказал, над чем наша команда нашего проекта работала в этот год. То есть у нас значительно более чем в 2 раза увеличилось количество данных, на которых мы обучали наши модели. У нас появилась мобильная версия сайта. Чуть-чуть дальше я скажу, почему это важно. Мы подключили словари, создали синтез, записали много речей диктора и так далее. И разрешите просто рассказать, к чему это привело. То есть понятно, что технология – это интересно, но мы все-таки не ради науку не ради науки делаем, да, а ради пользователей. И то есть наш переводчик, он направлен именно на то, чтобы с башкирским языком было легче работать, учиться, использовать его в жизни. И, соответственно, уже за такой короткий срок, то есть наш проект существует где-то около года, 1,5 года, пользователи из 24 стран воспользовались переводчиком. Вот вы можете видеть там статистику по городам. То есть она более-менее соотносится с количеством проживающих башкироязычного населения в этих городах. Ну и для любителей какой-то такой специфической статистики вы можете увидеть здесь вот топ по устройствам. И то, что я сказал, то есть мы разработали мобильную версию сайта, то есть немножко адаптировали, чтобы красиво с мобильных устройств все открывалось. Именно вот смотря на эту статистику, как вы видите, да, то есть с Windows, с таких компьютеров, с ноутбуков заходит гораздо меньше людей, чем сложить Android и iOS. То есть это очень важно. И было 3 основных этапа обновления нашего сайта. Один произошел еще в середине года. Там как раз обновилась мобильная верстка. Но выделено главное направление – это были подключены словари. Да, мы разрабатываем компьютерную систему, она основана на нейросетях и так далее. Но бывают моменты в жизни, когда мы хотим быть уверенными, что поздравляя с днем рождения, поздравляя с Новым годом или желая счастливого пути, переводчик нигде не ошибся, и это точно проверенный человеком перевод. Соответственно, мы подключили словарь. Немножко я скажу об этом опять-таки на следующем слайде.
Огромный этап был для нас в ноябре, то есть мы подключили возможность озвучки текста на башкирском языке. И в декабре вот результаты всего нашего года, то есть все материалы, которые мы накопили, все алгоритмы, которые мы переписали, вот мы предоставили на суд, скажем так, пользователей, да, в декабре обновили переводчик. То есть, соответственно, пользователь, заходя на сайт, может быть, и не увидит внешних изменений, но перевод фраз станет точнее, быстрее, как я уже сказал, да? И, соответственно, вот про каждое из этих 3 направлений буквально пару минут я вашего времени займу. То есть в чем был смысл добавления словарей на сайт, я уже сказал. То есть немножко статистики. То есть с русского на башкирский язык у нас переведено отдельных слов, фраз и терминов 168 тысяч. Ну и чуть-чуть меньше для обратного направления с башкирского на русский. В чем преимущество? Во-первых, как я уже сказал, да, то есть вы уверены, что когда у вас появляется значок «словарь», то значит это проверено, это точный перевод. Плюс второй момент, что есть несколько вариантов перевода, да, когда вам нужно использовать синонимы. И, соответственно, третий вариант, то есть, как я уже сказал, это нейросети, они обучаются на определенных данных. И очень редкие данные, например, термины по медицине, музыке и так далее, они в новостях, в литературе встречаются не так часто, чтобы система могла их выучить. То есть гораздо проще добавить словари, и когда вы переводите термин по медицине, он у вас проверенный, точный, выведется на экран. Соответственно, вот здесь указаны некоторые, скажем так, терминологические словари, общие словари, которые были использованы. Ну вот это вот наша, можно сказать, без скромности гордость этого года. То есть это синтез башкирской речи, то есть любой текст машина может прочитать. Сейчас буквально в ближайшие 2 минуты я продемонстрирую вам его качество, но прежде хотелось сказать об объеме работ, который был проделан. То есть в первую очередь машина не может, да, знать, как читать по-башкирски, если не предоставить такие данные. И была проделана огромная работа Наилем Юсуповым, которого вы все знаете. То есть это был реально титанический труд в летние месяцы, начитывать. Даже не десятки, не сотни, а десятки тысяч записей, да, на башкирском языке. То есть десятки тысяч предложений были прочитаны. Но после этого, соответственно, мы взяли бразды правления в свои руки и тоже вроде бы неплохо потрудились. И я могу сказать, что та технология, которая была использована, да, та программа, алгоритм, который внутри лежит, она не использовалась в данном случае еще ни для одного языка в России. Ну, для русского возможно, но для остальных языков она еще не применялась для синтеза. То есть это самое современное, что есть в этой области. Ну и качество, соответственно, мы все это хотели сделать, чтобы добиться какого результата? Чтобы когда люди слышали башкирскую речь, компьютерную, они понимали, да, что говорит, то есть понимали, какие слова говорятся, это разборчивость. И это было не компьютеризированная, роботизированная речь, а натурально звучащая, как будто говорит человек. Ну и, соответственно, чтобы не надо было этого долго ждать, чтобы скорость работы была достаточно высокой. И если получится, я хотел бы продемонстрировать такой небольшой интерактив-квиз из 4 пунктов. То есть, если я попрошу, можно ли кликнуть на звук? Минең кабинет үзегез беләһегез 3-нче катта. И попрошу вас таким легким поднятием руки проголосовать, кто думает, что это прочитал человек. А кто думает, что прочитала машина? Ну, воздержавшихся больше, но я думаю, что ко 2-му, 3-му, 4-му мы разойдемся. Давайте попробуем кликнуть на человека. Да, то есть эту фразу прочитал человек. Соответственно, следующий пункт. Следующий слайд. Я сам включу. Угу. Пожалуйста, на центральный. Малайдар һәм кызлар, без шат күңелле егетләр. Если те, кто считает, что это прочитала компьютерная программа синтеза речи? Ага, но здесь рук побольше. Я думаю, что вы уже начали быть специалистами. Можно нажать на программу. Есть небольшие паузы какие-то такие не совсем естественные, да. Да, пожалуйста, 3-й. Вазик хоры ком тузаны туздырып алган тылды. И такой же вопрос, синтез. Да, все голосуют по той же самой причине, что необычные фразы. Давайте нажмем на программу. Здесь это моя ошибка, на самом деле это прочитал человек. Я просто специально выбрал эту фразу, потому что, чтобы продемонстрировать, да, в идеальном мире человек интонацию делает лучше, но мы говорим не всегда идеально, да, если мы будем говорить 10 часов, мы тоже иногда можем делать паузу не совсем в том месте. То есть если мы не прочитали предложение полностью сначала, не поняли его смысл. То есть я к тому, что и компьютерная программа, и человек могут ошибаться примерно в одних и тех же местах. Ну и заключительный, это был заключительный уже, собственно, пункт. Возвращаясь, скажем так, к истокам и заканчивая мою презентацию практически на этом, то есть мы все-таки делаем
сайт переводчика. И люди, когда заходят, для них интересно услышать компьютерную речь на башкирском. Это необычно, это современно, но они все-таки хотят получить точный перевод. И я могу сказать, что буквально несколько дней назад мы провели сравнение, тестирование тех переводчиков, которые сейчас есть вообще в интернете для башкирского языка. Это 3 переводчика основных, вот Башкортсофт, Яндекс и Microsoft. И мы что сделали? Мы взяли 1000 предложений и их переводов на башкирский язык. Это и литература, и новости, и какие-то юридические документы. Мы эти 1000 предложений не показывали нашей системе, когда ее создавали. То есть она их никогда не видела. Ну, чтобы было честно, да, чтобы она их не запоминала. И мы это 1000 предложений перевели нашим переводчикам и другими переводчиками с русского на башкирский, с башкирского на русский. И посчитали статистику, насколько похоже, да, то, что человек переводил, и то, что система переводила, насколько схожесть вот этих 2 результатов. И вот статистику вы можете видеть, ну, то есть здесь метрика называется Blue, но это не сильно важно. То есть чем больше, тем лучше. То есть мы можем сказать, что действительно у нас есть не только субъективные наши желания, но и объективные предпосылки сказать, что вот наш сайт и переводчик Башкортсофт, который вот мы создали в рамках этих 1,5 лет, на текущий момент предоставляет наилучшее качество перевода для башкирского языка. То есть если кто-то вдруг не знает, bashkortsov.ru, рекомендуем пользоваться, если вам нужно что-то перевести. И чтобы показать наглядно, что это все не выдумки и не картинки, разрешите потратить еще 10 секунд времени и перейти на сайт bashkortsov.ru. Так, видимо, у нас происходит что-то. То есть он в свободном доступе с телефона, с компьютера, можете зайти и воспользоваться, то есть ничего не нужно там загружать и так далее, бесплатное пользование. Если можно перейти по ссылке, да. И я попрошу просто набрать на русском языке текст, что я еще раз поздравляю вас с Днем башкирского языка. Поздравляю вас с Днем башкирского языка. Можно восклицательный знак поставить для убедительности. Желаю успехов вашим проектам. И давайте дождемся, чтобы потом озвучить итоговую фразу, посмотреть, как это все звучит. Да? То есть это не заготовленные фразы, вы можете зайти и все, что вам нравится, поздравить там друзей, родственников с любыми праздниками. Ваших проектов. Угу. И давайте нажмем вот на зеленую, которая загорелась. Һеҙҙе тағы ла бер тапҡыр башҡорт теле көнө менән ҡотлайым. Проекттарығыҙҙың тормошҡа ашырылыуында уңыштар теләйем. Спасибо большое за внимание. Ҙур итеп рәхмәт, Айдар Фаил улы. Татарстан ҡунағын әйҙәгеҙ нығыраҡ итеп алҡышлайыҡ әле. Ысынын әйткәндә, йәй осорында беҙ Арман әрләшеп тә бөттөк, йәйге телә мине ултыртып ҡуйҙылар 3 айға. Шулай ҙа Айдар, молодцы, афарин. Тамыр үҫмерҙәр һәм дә балалар телеканалы тарафынан төшөрөлгән өр-яңы проект үҫмерҙәр өсөн беренсе башҡорт мистик сериалы «Ышан» тураһында тулыраҡ беләйек. Гөлназ Фәрит ҡыҙы ҡолһарына һөйләр. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар, хәйерле көн, ата-әсәйҙәр, хәйерле көн, балалар анда артта ултыралар теҙелешеп. Тамыр телеканалы сериал форматының шул тиклем үтемле, балаларға яҡын һәм балаларға яҡын булыуын тойомлап, 5 йыл әүәл тәүге сериал төшөрөргә тотондо. Һеҙ беләһегеҙ инде, Бирешмә сериалының 1-нсе һәм 2-нсе сезонын беҙ төшөрөп балаларыбыҙға һәм уларҙың ата-әсәләренә күрһәтә алдык. Һәм был Бирешмә сериалы беҙҙең инде Башҡортостанда ғына түгел, ул Башҡортостандан ситтә лә билдәле, байтаҡ фестивалдәрҙә беҙҙең Бирешмә һүҙен рустар һәм башҡа милләт кешеләре Бирешмә тип үҙҙәренсә матур итеп әйтергә лә өйрәнделәр. Быйыл йәй беҙ «Ышан» исемле яңы сериалға тотондоҡ. Был сериалды беҙ мистик сериал тип атайбыҙ, сөнки унда беҙҙең яратҡан башҡорт легендаһы ете ҡыҙҙың күккә йондоҙ булып әүерелгән ете ҡыҙҙың ергә үҫмерҙәрҙең ауырлыҡ кисергән үҫмерҙәрҙең яҙмышына йоғонто яһар өсөн төшәләр. Үҫмерҙәр әгәр ҙә баштарын түбән эймәһә,
бик ауыр сақтарда ла күккә, йондыҙҙарға ҡарарға үҙҙәрендә көс тапһа, бына штаб шундай үҫмерҙәргә етығыҙ ярҙам итә алала инде. Ни өсөн ышан? Сөнки үҫмер саҡта балаларҙың күңеле ҡайтыусан була. Байтаҡ ҡына ҡатмарлыҡта килеп сығашлай бит. Ата-әсәйҙәр аңламай, мәктәптә артыҡ ҡаты тоталар, һәм башҡа тәүге мөхәббәт, һәм башҡа төрлө шундай өлкәндәрсә проблемалар килеп тыуа. Балалар әлегә уны, был проблемаларҙы сисергә әҙер түгелдәр әле. Шуға күрә беҙҙең был сериал ул ниндәйҙер бер тарихты, сюжетты ғына һөйләп ҡалмай, беҙҙең үҫмерҙәребеҙгә, балаларыбыҙға һәм ҡайһы берҙә бәлки ата-әсәләргә лә, уҡытыусыларға ла ниндәйҙер этәргес көс булыр, ярҙам булыр тип бик ышанабыҙ. Тәүге роликты ҡарайыҡ. Первый ролик. Ҡайҙа бөгөн төшөргә әҙерләнәһең? Малда. Ә мин һиңә ышанмайым. Һинең бер генә үҙеңә лә ышанмайым. Күпме әйттем мин һиңә? Ташла шул WhatsApp-ышыңды тиеп. Әйе, тартып алығыҙ бөтә нәмәне. Ана тәҙрә асыҡтан киттем. Үкенерһегеҙ әле шундай. Нәмәгә кәрәк ул миңә? Нәмәгә? Рәхмәт. Бына ошондай еті үҫмер күреүегеҙсә беҙ ишараланыҡ. Һәр береһенең ниндәйҙер әлеге мәлдә бөтөнләй йырып сыҡҡыһыҙ тойолған ауырлыҡҡа осраған. Әммә ул ауырлыҡты әгәр дә үҙ көсөңә ышанһаң, һәм яҡын кешеңә ышанһаң, йырып сығырға мөмкин. Беҙҙең сериал баштан алып аҙағына хәтлем бына ошо хаҡта. Балалар үҙ көстәренә ышанһын, балаларҙы үҙ көстәренә ышандырырлыҡ өлкәндәр булһын. Хатта бала үҙ көсөнә ышанмаған хәлдә лә, бына был күктән төшкән ете ҡыҙ ул баланың көсөнә ышана. Был сериалда ышан тигән һүҙ ныҡ күп ҡуллана. Беҙ уны махсус рәүестә шулай эшләнек. Сөнки был һүҙ баланың подсознаниеһына, түбәнәңенә инеп, шунда ултырһын дип. Сөнки ышан тигән һайын барыбер кеше нимәгәҙер ышанырға тырыша. Аңламаҫтан да, уйламаҫтан да. Второй ролик, пожалуйста. Рәхмәт. Бына был ете ҡыҙға ни өсөн ерҙәге үҫмерҙәргә ярҙам итергә кәрәк? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Күктә йондоҙ булып балҡыған ете ҡыҙға легендадан ни өсөн үҫмерҙәргә ярҙам итергә кәрәк? Нисек уйлайһығыҙ? Рәхмәт, Ғәзиз. Эйе, улар күктә меңәр йыл йондоҙ булып балҡыһалар да, һәр береһе мына шул меңәр йыл буйына үҙенең туған еренә, туған йәйләүенә ҡайтырға тигән хыял йөрөтә. Һәм уларға ҡайтыр өсөн бына ошо ете үҫмергә ярҙам итергә кәрәк. Улар үҫмергә ярҙам итә алдымы етеһенә лә, ярҙам итә алманымы, кире ҡайттылармы, кире ҡайтманылармы? Һеҙ быларҙың барыһында 2-нче ғинуар 20-30 сәғәт БСТ каналында ҡарап белә аласаҡһығыҙ. 7 серия, 7 яҙмыш, сюжетында вертикалда, горизонталда һәм беҙ 9-нчы ғинуарға хәтлем, бына һеҙҙең каникулдар ваҡытында һәр кис күңелендә башҡорт рухын йөрөткән, үҙен башҡорт тип һанаған, балаларын башҡорт рухында тәрбиәләргә ниәтләгән бар кешеләр ҙә беҙҙең БСТ каналын тоҡандырып, ышан сериалын ҡарар тип мин бик ышанам, бик үтенәм. Сөнки әлеге мәлдә телевидение шарттарында сериал төшөрөү ул шул тиклем ауыр эш. Уны күҙ алдына килтереү лә ҡыйын. Бөтә Рәсәйҙә бары тик беҙҙең телевидениела ғына ул сериал эшләнә, һәм һеҙҙең һәр берегеҙ шуны аңлап, туйып, үҙегеҙҙең телевизор төймәләрен 21 каналына күсереп,
быйсынан караһагыз ине. Чөнки һезнең каравыгыз безнең өчен иң зур баһа. Рәхмәт. Зур итеп рәхмәт Гөлназ Фәритовна. Дөньяның бөтә телләрен үзенә һыйдырган хөзлек ул әлбәттә Глосби, универсаль күп телле кросс-платформа онлайн хөзлек һәм дә тәрҗемәсе. Безнең башкорт теле дә ошо хөзлектә үз урынын таба бара. Башкорт теле Глосби хөзлегендә проектның үзенчәлекләре белән таныштыру өчен хөзле проект өстендә эшләгән җәмгыятьсе Башкортстан Республиканың Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһының документларда цифрлау бүлеге мөдире Искәндәр Алик улы Шакировка бирәбез һүз. Рәхим итегез. Тел яратучылар, без ошо хөзлекте 4 ел буена эшләп барабыз. Һез аны таба аласыз интернетта, ул кушымта рәвешендә лә кулланыла була. Әйдәгез, без аны сынап карайык. Нисек тәрҗемә итә икән? Мәсәлән, вот күрәһегез, 100 меңдән аша хуит бында һәм мисалдар 600 мең. Башкорт төймәләре булмаһа, ошондай виртуаль клавиатура килеп сыга. Әйдәгез берәй һүзне эзләп карайык. Мәсәлән, әйдәгез байрам. Тик байрам бана аңлатмалары ла бирелгән. Был праздник җәмгыять яки аерым бер кешенең тормышында кыланышлы вакыйга уңайлы менә оештырган һәй һәм уен көлке. Мөгаллим һүзен әйдәгез. Так. Арабча булса ла барыбер. Ничек әйтегез, мөгаллим? Әй, мөгаллим. Хәзер ашыктырма кайда, аха. Так. Ага, учитель, преподаватель, обучающий. Һәм шунда мисалдарда һез күрә аласыз. Ну, шундай как бы хөзлек инде. Рәхмәт. Тамам, мая. Һәм зур итеп рәхмәт. Искәндәр Алик улы менә ошо әйтеп иплеген әйтеп сыгып һөйләһә лә шуга зур эшләр баткырганнар. Ныграт дәррәүрәк итеп алкышлайык әле. Хәзер игътибарыгызга өр-яңа проект турында тәкъдим итәбез. Мәгълүмат был проект турында ишеткәнегездә, күргәнегездә юктыр әлегә. Башкорт телендә өстәл уены. Проект авторы Күсәрбаева Әлфия Самат кызын сәхнәгә сакырабыз. Рәхим итегез, өр-яңа проект менән танышырга без әзер. Барыгызга сәлам. Ишетеләме? Хамгыз, минең исемем Әлфия. Мин был уенның авторларының береһе. Был уенда безнең гаилә уены дип әйтһәң дә була инде, чөнки без уны буласак тормыш иптәшем белән бергәләп яһанык. Уенның кагыйдәләре бик ябай. 55 карточкала, һәрбер 2 карточкала берәр дөйем хүрәт бар. Бөтә уендар да ошо дөйем хүрәтләрне табуга юнәлтелгән. Был уен рекордлы вакытта эшләнде дип әйтәм дә була, чөнки без уны 2 ай эчендә икәүләп эшләп сыгардык, чөнки 20 сентябрь кабул ителде решение. Карар кабул ителде. Без уны yetiştirәбез дигән 22 ноябрь адакы материалларны уже басмага тапшырдык. Минең был
идеяһы яңы дип әйтә алмайым, сөнки минең әхирәтем бындай уенды Тыва республикаһы өчен эшләгән. Ул миңа һөйләгәндән һоң мин бындай уендар Башкортстанда бар микән дип эзләй башланым. Тәүдә бер уенда ла тапмадым, шуннан әсәемә һөйләгәнем, мин менә ошондай настольный уен эшләйм дигәнем. Ул нимә була ул дигәс, аңлаткайным миңа. Быйстыла уйнаган әлләсе уйнын видеога төшереп берделәр. Ошондай буламы ул тин инде. Шуннан угала, был тоже ошондай өстәл уены, настольный уен дип аңлаттым инде. Тәүге ыңгае был уенды эшләй башлаганда нисектер үземдә позицияһы был уендың әле башымда юк ине. Нимә тураһында ул буласак, нимәгә юнәлтелгән буласак, шуга ла иң беренче ул башкорт телен өйрәнүгә юнәлтелгән уендыр дип уйланым тәүдә. Адактан уйлап йөри торгас, нисектер үземдә кыен тоелды, алдаксы итеп тойдым. Чөнки мин инде 10 ел тирәһе Башкортстанда яшәмәйм, Мәскәүдә яшәйм. Башкорт халкынан нисектер алыслашып киткән һымак, башкорт теле онытыла башлаган һымак. Шуга әйдәгез килеп, әйтәгез башкорт телен өйрәнәйек әле дип әйтһәм, миңа нисектер синдром самозванца дип әйтәм икән, шулай уянды. Шуннан уйлап йөри торгас, минең бит күпме дусларым бар, башкорт түгел дусларым бар. Улар бит кызыксыналар, уларның да өйрәнгеһе килә дип, был уенды башкортлар өчен генә түгел, башкорт теле белән кызыксынгандар, башкорт телен өйрәнергә теләгәннәр, башкорт халкы һәм башкорт түгел халыктары өчен дә эшләргә дип уйланык, һәм шуның өчен исеме урысча булды инде. Нишәп урысча дип безгә һорау бирәләр, бу минең аңлатуым менә ошылай. Шуның өчен бөтәһен әле аңлашулы булһын өчен был уен русча атала инде. Уенда уже хакас, армянин, урыс, мартва халыктары уйнап караны, уларның бөтәһен әле окшаны, кызыксыналар. Уйнаган вакытта тиз генә һүзләр ятланыла, чөнки һин уларны берничә әллә ничә тапкыр кабат-кабат күрәһең һәм шуга улар нык итеп истә торып калалар. Шулай итеп, был уен олылар өчен генә түгел, балалар өчен дә бик кызыклы дип әйтә алам. Башкорт телен өйрәнергә уйлаһагыз, башыгызды башкортча уйлаткыгыз килһә, безнең Инстаграмга язылыгыз, уенды уйнагыз, һорауларыгыз булһа, Инстаграмга яза аласыз, хәзер иле миннән һорагыз. Рәссам Алла Бөрү калаһыннан Алла Гиндулина. Инстаграмда Алла Дрос дип языла. Мин уны адактан Инстаграмда оның турында һөйләсәкмен. Балалар үрәтләрен төшергән рәссамга язгайным. Ул әйтте, минең вакытым юк, тине шуга ул миңа Алланы бер контактларын бирде, мин шуның аша һөйләштем. Рәхмәт. Айда, передам рәхмәт. Әйткәндә, кемнең һораулары бар? Шулай ук әле һорау бирергә мөмкин. Альфия Саматовна, һораулар бармы? Айда, Газиз. Минимум 2 кеше уйнай ала. Сикләнмәгән дип әйтһәң дә була, 8-10 кешеләр уйнай ала. Бер уенда. Ага. Ярай, рәхмәт. Рәхмәт. Ҙур итеп рәхмәт. Альфия Күсәрбаева. Менә бүгенге байрам тамамлану менән бөтәбеҙ дә игра в башкира, башҡорт, нисек тәржемә итәбеҙ? Башҡорт булып уйнау. Шулайыраҡ килеп сыға инде. Рәхмәт. Артабан дәвам итәбеҙ. Әйткәндә, беҙ әлеге мәлдә беҙҙең тура трансляция YouTube-та бара, Башфондта, һәм ошо минуттарда беҙ бая Башҡортсофт командаһының бер белгесе Айдар менән таныштык бит инде. Шулай Ринат ҡарауылтар, әйтәгеҙ, Татарстан Республиканы ҡарауылтырған беҙҙең менән хеҙмәттәшлек иткән дуҫтарға алҡыштарыбыҙҙы еткерәйек әле. Ринат, һеҙгә күп сәлам. Беҙ һеҙҙе күрмәһәк тә, һеҙҙе тоябыҙ. Рәхмәт.
Башкортостан Республика Мәгариф үстерү институтының милли мәгариф буенча ресурс үзәге баш белгесе Гөлфира Рәис кызы Миңлехматованы әле сәхнәгә сакырам. Гөлфира Рәис кызы интерактив башкорт теле 2 веб ресурсы, унда тупланган онлайн дәресләр, интерактив күнегүләр белән таныштырып, булар белән эшләү үзенчәлеге хакында һөйләп бирергә әзер. Проект Башкортстан Республика башлыгы грантына тормышка ашты. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Һеҙҙе ихлас күңелдән ошондай байрам менән тәбрик итәм. Заман уҡыусыһы ул заман менән бергә атлаусы, алдыңғы ҡарашлы, креатив. Ул интернет донъяһында йөҙөп йөрөй, заман технологияларын яҡшы белә, гаджеттарҙа ла оҫта эш итә. Ошондай шарттарда әлбиттә уҡытыусы ла, мәғариф та балаларҙың ҡыҙыҡһыныуҙарын, уларҙың ихтияжын ҡәнәғәтләндерергә һәм заман талабына яуап бирергә бурыслы. Ошо юҫыҡтан Башҡортостан Республикаһының Мәғарифты үҫтереү институты күп кенә проекттар тормошҡа ашыра. Шундай проекттарҙың береһе ул интерактив башҡорт теле 2 веб ресурсы. Был веб ресурс башҡорт телен башланғыс кимәлдә белгән һәм артабанда үҙенең һөйләү кимәлен үҫтерергә, һүҙлек байлығын арттырырға һәм башҡорт телен эскәлектәрен төптәнерәк белергә теләүселәргә тәғәйенләнгән. Был веб ресурстың һылтанмаһын күрәһегеҙ. Advanced Bashlang.ru тип ошо һылтанманы яҙһағыҙ, шунда уҡ беҙҙең сайтҡа килеп эләгәһегеҙ. Тәүге биттә күреүегеҙ сабында онлайн дәрестәр, визуаль һүҙлек, грамматика, тесттар бүлеге бирелгән. Уң яҡта өҫтә теркәлеү төймәһе бирелгән. Был теркәлеү төймәһе, теркәлеү ни өсөн кәрәк? Әгәр ҙә һеҙ теркәлеү үткәһәгеҙ, һеҙҙең һөҙөмтәләр, һеҙ эшләгән күнегеүҙәрҙең һөҙөмтәһен һеҙ бөтәһен дә үҙегеҙҙең профилегеҙҙә күрә алаһығыҙ. Һәр тәүге бүлекте һеҙҙең менән ҡарап үтәйек, ул беҙҙең онлайн дәрестәр тип атала. Онлайн дәрестәр ул үҙе 34 видео дәрестән тора. Һеҙ уларҙың темаларын таҡтала күрәһегеҙ, экранда күрәһегеҙ. Улар темалар ул балаларҙың ғөмүмән бүгөнгө заманса форматта һәм төрлө ҡыҙыҡлы темалар алынырға тырыштым. Хәҙер бына бер нисәүен мәҫәлән туҡталып үтәйек. Туғандарым һәм яҡындарым исемле видео дәрес. Бына һәр видео дәрес ул үҙе ҡыҫҡаса ғына видеонан тора. Был видеола һәр дәрестең грамматик һәм лексик темаһы билдәләнгән. Дәрестәр коммуникатив методикаға нигеҙләнгән һәм заманса форматта булыуы менән айырылып тора. Һәм был видео дәрескә, был темаға беҙҙең һүҙлек бирелгән. Ул аудио һүҙлек, башҡортса, русса тәржемәһен һеҙ күрәһегеҙ һәм шулай уҡ уны тыңлау мөмкинлеге лә бар. Һеҙ уны экранда күрәһегеҙ. Киләһе бүлек ул интерактив күнегеүҙәр. Интерактив күнегеүҙәр бүлегендә беҙ ошо тема буйынса үҙебеҙҙең һүҙлек байлығыбыҙҙы арттыра алабыҙ һәм был тема буйынса, текст буйынса төрлө уға тура килгән әйтем мәҡәлдәрҙе, фразеологизмдарҙы билдәләй алабыҙ һәм шулай уҡ тыңлау мөмкинлеге, яҙыу мөмкинлеге, уҡыу мөмкинлеге, ғөмүмән быларҙы бөтәһен дә беҙ интерактив күнегеүҙәр бүлегендә күрә алабыҙ. Киләһе бүлек ул беҙҙең телмәр ситуацияһы. Телмәр ситуацияһы шуныһы менән айырылып тора. Бында беҙҙең үҫмерҙәр ҡатнаша. Үҫмерҙәр төрлө тормош ситуацияларынан алынған диалогтар. Шуныһы менән был уникаль булып тора. Һәм был видео диалогтарҙы беҙ тыңлай алабыҙ. Арттарынан уларҙың ҡабатлай алабыҙ һәм шулай уҡ бында уларҙың видеоларҙы аҙаҡ текст форматында күреү мөмкинлеге лә бар. Был беҙҙең онлайн дәрестәр булды. Бер дәрес миҫалында һеҙгә күрһәтеп киттем. Унан тыш беҙҙең грамматика бүлеге бар. Грамматика бүлеге ул башҡорт теленең грамматика буйынса белемебеҙҙе тәрәнәйтеү өсөн һәм ғөмүмән алда бирелгән видео дәрестә үткән теманы тағы ла нығытыу өсөн был грамматика бүлеге кәрәк. Тесттар бүлегендә инде һәр дәрескә ҡыҫҡаса ғына һорауҙар бирелгән.
һәм һәр дәрескә 7 һорау һәм хаталар булган осракта, әгәр дә хаталы эшләгән осракта укучы уны кабаттан эшләп карый ала һәм үзенең белемен тагы ла бында киңәйтә ала. Менә ошондайрак бында темага кагылышлы тесттар бирелгән. Гомумән алганда интерактив башкорт теле 2 веб-ресурсы ул заманча форматта коммуникатив методикага нигезләнгән шәп яңа проекттарның бере һәм ул укучыларга, кулланучыларга бик охшар дип ышанабыз һәм ул башкорт телен өйрәнүдә яңа баскыч булыр дип уйлайбыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Үзегезгә зур рәхмәт, Гөлфирә Рәис кызы, бик кызыклы проект. Шулай итеп, башкорт теле көненә багышланган матур байрамыбызды Курай моңы менән артабан дәвам итәйек. Популяр музыкант Юлай Касимовты дәррәп алкыштар менән сәламләйек, дуслар.
Юлай Касимов. Дәррәп алкыштар. Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды менән Башкортстан Викимедиясылары төркеме берлектә башкорттар конкурс марафон үткәрде. Дәүләт җәмгыять алдында казанышлары менән тарихка ингән яки үз йорты менән тарихта һынылыш яһаган, мәгълүмат сыганактарында сагылыш тапкан башкорт милләтле шәхесләр турында Башкорт Википедиясында яңа мәкаләләр язу өчен оештырылды. Конкурс әйткәндә 8 ай дәвам итте. Ниһаять бүген җиңүчеләрне билдәләргә вакыт. Сәхнә конкурс оештыручыларын Рөстәм Шакирян улыга тәвәлендә сакырабыз. Рәхим итегез. Алмағыз, қайырлы кез. Барығызға бұл көркем байрам менен құтлайбыз. Башқұрт Википедия Хейрик Бөлдәрі исеменен, Дия Қайнар сәлем. Біз әлбетте Башқұрт Википедияның 1 ел, 2 ел түгел, быйыл бізге 16 яш толды. 16 апрельда 2005 елдің 16 апрелінде 300 тілдер алып барылған Бур кросс-платформа Википедия интернет-энциклопедиясында башкорт телендә беренче мәкалә Башкортстан исемле мәкалә язылды. Язылган, кем язылганын бага тиклем мин әле аныклай алмайм. Тәким тапманым. Аноним тарафынан язылган. Мин үзем моны 2005 елның 31 декабрендә саттым һәм артабан менә алып киттек. Бүгенге көндә безнең Башкорт Википедиясында бүген караганда 59,042 мәкалә бар иде. 23 миллион хүздән торган күләмдә, дүйім күләмдә Башкорт Википедиясында мәкаләләр бар. Бер ярты еллап караган юк, игътибарлап. Айына 2-3 миллион тапкыр укыйлар. Башкорт Википедиясын бер 40-50 мең индивидуальный несективейтеләрендә. 40-50 мең уникальные устройства. Дан шундай шәхси кешеләр укыйлар төрле мобиль версияларда эшләй. Һәм әйтергә кирәк, безнең беренче 5 елда без 5 яшькә тиклем бик елдан үсмәнек. Яй гына үстек. 5 елда без 1000 мәкалә тирәһе язганбыз. Шуннан безнең киң мәгълүмат саралары безне күреп калдылар һәм күтәреп алып киттеләр. Башкортстанның киң мәгълүмат саралары безгә нык ярдәм итте. Бер 10 еллап аларга зур рәхмәт. Наил агай Юнусов арттан бастыртып йөреп, елына 1-2 тапкыр иртәнге сәламгә сакыра, килмәһәң сәлам сакмайды. Һәм bir уңайдан киң мәгълүмат сараларына ла рәхмәт әйтеп китәһе кирәк. Уларның өлеше зур. Бұл ирекмәнлек юнәлешен күтәреп Башкорт Википедиясын күтәреп ибәрүгә өлештәре зур, һич шикһез. Һәм шул аркала безнең ирекмәндәр, яңа ирекмәндәр килүе бик елдан үсеште. Елына уртаса без шул күп булганда 4000 мәкалә язабыз. Һәм бына былтыр түгел инде, ничәнче елда фонд, Башкорт телен үстерү фонды оештырылгас, Гөлназ менән усрашып, ул сакырып алып, без һеҙҙе курсауга алабыз диләр. Башкорт телен үстерү фонды безнең ирекмәнлекте курсауга алды. Һәм менә ысынлап та дәүләт тарафынан да игътибар бүленде. Безгә быел Башкорт Википедиясына Башкортстан башлыгы гранты бирелде. Без шул грант исәбенә 5 конкурс һәм фонд исәбенә тагын бер конкурс оештырдык. Безнең ул конкурслар оештыру алдан
быга тиклем юлга һалынган, без халыкара конкурсларда катнашып, Мәскәү рус телендәге бүлекләрдә оештырылган конкурсларда катнашып, әмма ләкин башкорт телендә улар тәкъдим иткән тематикага мәкаләләр язып, унда ла дәррәү катнаша идек һәм безнең берни тиклем кырынлык та китте. Без башка милләттәр, башка телдәрдә, башка мәдәнияткә арналган мәкаләләрне күбрәк яза башладык. Хатта бераз үзара тиргәшеп та алдык шуның өчен. Абына хәзер безнең былтыр быелгы елга бирелгән грантка без тарихи Башкортстан топонимиясы, 112-нче кавалерия дивизиясы, башкорт исемдәре һәм менә мең мәкалә мотлак булырга тиеш булган 1000 мәкалә конкурсларын оештырдык. Белешмә Википедия өчен теге белешмә тематикаһына мәкаләләр оештырдык, язуды оештырдык һәм без соңгы елда, менә быелгы елда 5000 мәкалә яздык. Бу рекорд. Әйтергә кирәк, 5000 мәкалә яздык. Шуның 2000 ярымы конкурслар исәбенә. Һәм менә безнең фонд исәбенә оештырылган конкурс ул башкортлар дип атанык һәм уны без улайлы иттек. Башка конкурслар безнең бер айлык кына булса, буны без улайлы иттек һәм унда катнашучылар 300дән ашу мәкалә тик башкортлар турында гына мәкалә яздылар. Башкорт шәхесләре турында гына мәкалә яздылар һәм без элекке үзебезнең берни тиклем кырынга китүде кирегә шулай кайтарырга тырыштык. Һәм аңлашыла, өйрәләм. Һәм менә бүген мине сакырдылар инде шул конкурсларда катнашкан иң әүзем, иң безнең вики өләсәйләргә бүләкләр тапшырып китергә. Әйдәгез, ихлас күндән без ул еңүсләрдә сакырабыз түренә Абдуллина Миңһылу Фәйзрахман кызына алкышларда ялләмәгез. 27,000 ярым һумлык сертификат менә бүләкләнә. Алкышлайбыз. Рәхмәт. Артабан Юлдашева Луиза Абуталип кызын шулай ук күрергә теләйбез. 20,800 һумлык сертификат. Сәхнә түренә Котлы Булатова Фәния Газим кызын сакырабыз. 17,100 һумлык. Кыттагы еңүсе Куандыкова Таңһылу Дәки кызы 15,900 һумлык сертификат менә бүләкләнә. Рөстәм Шакиров, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Артабан да мин һүҙҙе Гөлназ Рәүил кызы Юсуповага тапшырғым килә. Гөлназ Рәүилне рәхим итегеҙ. Бүләкләү тантанаһын дауам итәбеҙ. Без хәзер бүләкләүҙе дәвам итеп бирәм дә. Юсупов Мөхәммәд Рәшид улына шулай 7,000 ярым һумлык сертификат тапшырырга итеп тотабыҙ. Уның улы Ғазиз ала, рәхим итегеҙ. Шулай Ғазиз китмәй торығыҙ. Юсупова Миңлехаят Мөхәммәд Сәғид кызы 1800 һумлык сертификат. Рәхим итегеҙ, алығыҙ. Мансуров Таһир Наил улын шулай ук саҡырабыҙ бүләкләнеүселәр иҫәбендә. Рәхим итегеҙ, 4000 һумлык сертификат. Сираттағы бүләкләнеүсе Нәбиуллина Фәнира Мәңли кызы. Әйдәгеҙ, һеҙҙе лә саҡырабыҙ. Сираттағы бүләкләнеүсе Сөләйманова Гөлшат Әхмәт кызы. Әйдәгеҙ әле, дәррәү алҡыштар менән һеҙҙе сәләмләйбеҙ. Бүләген һуңғара килеп алыр. Ғүмәрова Ләйлә Идрис кызын да ихлас күңелдән күрергә теләйбеҙ. Рәхим итегеҙ, сираттағы беҙҙең бүләкләнеүсе. Әхмәтьянова Миләүшә Арыҫланбәк кызы. Рәхим итегеҙ. Һеҙҙе лә ихлас күңелдән еңеүегеҙ менән ҡотлайбыҙ. Бүләк һуңғараҡ адресатҡа барып етер. Сәлимова Зилә Миңлеғужа кызы. Бында булһа рәхим итегеҙ. Бүләк шулай уҡ хужаһын табыр.
Абдрахманова Лейсан Булат кызы. Шулай угадатырбыз. Һәм зур итеп рәхмәт Гөлназ Рәүл кызына. Кемдер бүләкләрен бүген ала алманы, безнең офиска килеп, Цюрюпа урамы, 17-нче йорт, 6-нчы этаж, 3-нче кабинет, сәгать 10-дан 4-кә тиклем килеп ала алаһыгыз. Алдан шылтыратһагыз була, безнең социаль селтәрләрдә бөтә безнең аккаунтларыбыз бар, һәм шунда ук номер телефоннары ла бар. Килеп алыгыз, ярыймы бүләкләрегезне. Рәхмәт. Зур итеп рәхмәт. Артабан китәк, Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды Башкортстан Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы берлектә Башкорт теле көненә арналган минең әкият конкурсын игълан иткән, бөтәһе 500-дән ашу эш катнашты. Җиңүчеләр билдәләнде. Җиңүчеләр 2 категорияле каралды: балалар һәм дә олылар арасында. Сәхнәгә балалар арасында конкурс эшләрен баһалаучы жюри әгъзаларын сакырабыз. Гөлнара Нәҗип кызы Хәлфетдинова, Зөлфия Рим кызы Даянова. Рәхим итегез. Тәбрикләүгә үсәбезме? Хөрмәтле милләттәшләр, күреп торасыз, шундай матур байрам бара. Телебезне белмәйҙәр дип зарланырлык бер ни дә күрмәйем, күреп торасыз. Шундай матур проекттар энтузиасттар тарафынан да, дәүләт ярдәме менән дә алып барыла һәм кемдә кем үзенең теленнән ваз кисә икән, балаларын туган телгә өйрәтмәй икән, үзенә генә үпкәләргә кала. Ризаһығыҙмы? Шулай ук башкорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды үткәргән минең әкиәт бәйгеһе лә шул хәтлем ҡыуаныслы булды. Беренсенән 600-гә яҡын эш килгән. Шуларҙың шарттарҙы үтәүселәр араһында балаларҙан 234 әкиәтте ҡараныҡ. Бына ниндәй ҙур потенциал беҙҙең балаларҙың ижади яҡтан тип әйткем килә. Һоҡландырғыс шулаймы? Хәҙер еңеүселәрҙе сәхнәгә саҡырабыҙ. Балалар арасында 3-нче урын алыусыларҙы сәхнәгә саҡырабыҙ. Әкрәмов Айдар, ысын дуҫтар һынатмай әкиәте. Рәхим итегеҙ, Айдарҙы сәләмләйбеҙ. Так, Айдарҙы ҡотлайбыҙ ихлас күңелдән. Шулай уҡ Сафина Наҙгөлдө сәләмләйбеҙ. Гөбөргәйел ни өсөн әкрен йөрөй исемле әкиәт тәҡдим иткән ул. Балалар араһында 3-нче урын. Наҙгөл Сафина. Бына бәләкәй генә ҡыҙыҡай сығып килә. Ғифранов Арыҫлан өҫтәге көсөктәр әкиәт өсөн. 3-нче урын. Алҡышлайбыҙ еңеүселәребеҙҙе. Мына ниндәй шәп егет, матур галстук тағып килгән. Хайбуллин Тимур, шулай уҡ 3-нче урын. Балалар араһында Батыр менән Телефон исемле әкиәт авторы. Рәхмәт. Шулай уҡ 3-нче урын Кремлякова Екатерина, Сысҡан пик һәм скрипочка әкиәте авторы. Екатеринаға бүләген мотлаҡ тапшырабыҙ. 2-нче урын алыусыларҙы ихлас күңелдән. 2-нче урын алыусыларҙы ихлас күңелдән сәхнәгә саҡырабыҙ. Латыпов Самир, Башҡорт иле әкиәте. Рәхим итегеҙ. Икенсе урын алыусы Инсаф Нурмөхәммәтовты бүләкләйбеҙ. Шәп Батыр, иң көслө Батыр әкиәт авторы. Артабан Азат Хөсәйенов бүләкләнә. Икенсе урын өсөн сит илдә солтан булғансы үҙ илеңдә олтан бул әкиәте. Буласаҡ хәрби егет. Дәүләткилдин Хәлит, ни эшләп Арыҫлан менән Сысҡан дуҫ түгел тигән һорау ҡуйған көн ҡаҙағына. Рәхмәт. Кунафина Сулпан, атайыма һөйләгән әкиәттәр әкиәте авторы.
Шулай икенче орынны алуысы Масальский Лев. Һәддәлә ихлас көне котлайбыз. Алкышлайык әле Масальскийга. Ниңүсәр котлайбыз. Зөлфия Римовна, рәхмәт итегез. Һүзегә. Конкурста урын алусы балаларды мен тагыла бер тапкыр котлайым. Безнең башкорт халкы борын-борындан әкият һөйләргә, әкият тыңларга яраткан, төрле төбәктәрдә дан тоткан әкият һөйләүче осталар да булган. Баланың тәүге фәне әкият. Әкият уның тәүге тәрбиясе дип һәм безгә Рәми Гарипов касандыр әйткән бит инде. Бына балаларның ошулай итеп әкият язуы бик зур, күңелле, шатлыклы күренеш. Улар бына шул әкият тыңлап үскән балалар рухлы, тәрбияле булып үсәләр. Һәм шулай бына бүгенге безнең сарала катнашкан балалар әкиятте тыңлап кына калмагандар, үзләре иҗат иткәннәр. Киләсәктә мин уларга үзләренең иҗат иткән әкиятләрендәге геройдар кебек батыр, акыллы, илһөяр, телһөяр булып үсүен теләйем. Хау сәламәт булыгыз. Зур итеп рәхмәт жюри әгъзаларына. Мин дә тагы бер тапкыр котлайым. Еңүчеләрнең барыһында әкияти мөгъҗизәгә ышанып яшәйек, дуслар. Рәхмәт. Рәхмәт. Сәхнәгә уллар арасында конкурс эшләрен баһалаучы жюри әгъзаларын сакырабыз. Лариса Хашим кызы Абдулина һәм Гөлнар Адамир кызы Мустафинага һүз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Байрам менән иң беренче башкорт теле көне менән. Әгәр дә бүген Акмулла безнең замандашыбыз булса, минең иманым камил. Ул бүген иң шәп блогер булыр иде бит. Иң күп цитаталарда уның шигырьләреннән алып бөтә яшьләр уның шигырьләрен куйыр иде. Я куймаслык моны бит. Башкортларым уку кирәк дип язып куй. А что не цитата, бит? Цитата түгелме? Самир улым шулай да инде. Менә Аллаһка шөкер, минең Самир улым килеп иткән. Ул безнең Акбудаттың шулай ук лауреаты ла булганы бар. Шулай бит. Мәләүз район молодец, матур әкият язган. Исмап әкияттәр бик күп булды. Мин бу конкурста жюри әгъзасы булуыма бер яктан куанһам, икенче яктан без аптырашып беттек. Бу хатны әкиятне нисек укып бетмәк кирәк. Тәүлек бит 24 кенә сәгать. 500-гә якын әкият укый алган тиклемен укып, шулай бүлешеп укып. Мин инде адактан бөтәһен тулайым, укып сыгырмын дип куйдым. Чөнки һәр баланың бары эшен укыгы килә, күрге килә. Һәр хәлдә Акбудат журналы 5 елга әкият менән безнең муксабы тулды. Гадәттә әкият таба алмай ултырабыз кайбердә. Шуңа күрә ошо сараны оештыручыларга, менә башкорт телен хаклау һәм үстерү фондына без рәхмәтлебез. Исмапта безнең хәзер әкияткә кытлык булмаясак. Инде үзебезнең сиратыбызда менә ошо башкорт теле көнен уңайыннан бит инде әле менә республика буенча Россиянең һәр төбәгендә башкортлар яшәгән, күпләп яшәгән. Хамар, Харытау, Ырымбур, Силәбе, Пермь, Свердловск, Курган өлкәләрендә, Ханты-Мансийск автономия округында бик матур саралар бара, ошо безнең башкорт телебезне данлаган. Улай гына менә Россия төбәкләрендә генә түгел, бөтә дөнья кимәлендә кайда башкортлар яшәй, улар һәрберсе башкортса бер куплет булһалар шигырь ятлап, ана шулай әйтәм бит, Акмулла булһа, әллә нисә шигырен укып, хәзер бүгенге көндә бөтә социаль селтәргә тутырган булыр инде. Азамат Юлдашбаев әйтмәшле, Казакстанда шабашкала йөргәндә лә, я булмаһа, ул калым эшләргә сыгып китһә, укытырга казак балаларымы, кыргыз балаларымы һәр хәлдә бүгенге көндә төрки дөньяһында Акмулла дип әйтһәң, кайда барып кирһәң дә, бигрәк тә Казакстанда, Кыргызстанда, төректәр арасында барып керүмә иң беренчесе Башкортстандан икәнеңне белһәң, һаумыгыз, Акмулланың варихтары, һаумыгыз, Зәйнулла Ишандың варихтары, һаумыгыз, Зәки Валидидің ватандаштары дип безгә сәламләйләр. Бу юкка гына түгел, чөнки улар безнең телебезгә, дәүләтчелегебезгә нигез салган шәхестәр. Әйдәгез хәзер бүләкләү тантанаһына күсәйек. Без икебез дә Акбудат журналында эшләйбез. Мин балалар өчен бер повесть язган булһам,
Хәзер яла башланым шигырьләр, кемдәр мен аралашаң, кемдең арбаһына утыраһың, шуның йырын йырлаһың диләр бит. Хәзер тик бөтен дөньяга балалар күзе белән карыйм, сынап та. Хәзер элекке мәхәббәт шигырьләрымды куям социаль фильтрларга. Туган бөтен шигырьләрем балалар шигырьләре килеп чыга. Инде безнең Гөлнара бик күп балалар китаптары авторы Гөлнара Мустафина Башкортстан Язучылар союзы агзасы һәм без бергә Акбузат журналын иҗат итәбез. Әйдә Гөлнара бергә һүз әйтеп китәйек тә, котларбыз. Хәерле кис, барыгызды ла ошондай матур байрам менән котлайым. Был ысынлап та безнең байрам. Башкорт телен һөйгән, үзенең туган телен яраткан халкыбызның байрамы был. Һәм менә баланың тәүге һүзләре, тәүге менә дөньяны таный белү башлауы ысынлап та әкиятләрдән башланалар дип уйлыйм инде. Һәм әкиятләрдә юкка гына башкорт халык иҗатына кертмәйдәрдер. Ул бит инде элек-электән телдән телгә һөйләнеп шулай күсә килгән. Һәм бына ысынлап та шул хәтлем нык һөендерде, шул тиклем әкият язылуы. Аларның һәрбере төрле-төрле, бай йөкмәткеле, кайһылары шул хәтлем аптырап та утыраһың. Был моны идея кайдан килде икән дип инде. Менә шундай матур әкияттәр булды. Шул әкияттәрне иҗат иткән, тыңлап үткән балалар өчен куанам. Хәзер әйтәгедәй ихлас күңелдән бүләкләү тантана күсәбез. Уллар арасында 3нче урынны алучылар Юсупова Динәгә дәррәү алкыштар. Рәхим итегез. Алкыштарды елләмәгез әле Юсупова Дина. Истәлеккә фото. Сираттагы бүләкләнүсе Бик Баба Светлана. Шулай хәзер алкышлап, ихлас күңелдән бүләкләү майдансыгына сакырабыз. Рәхим итегез. Сираттагы бүләкләнүсе Гүзәлия Кәримова. Шулай ук без хәзер ихлас сәламләйбез. Уллар арасында 2нче урын яулаучылар Малыбаева Насима. Рәхим итегез. Шулай уллар арасында 2нче урын алучы Гөлсәсәк Кол Мөхәммәтованы сакырабыз. Рәхим итегез. Менә һәр 2нче урын алсагыз Гөлсәсәк ныграк алкышларны. Ягез әле. 3нче урын Лениза Зайнишева. Рәхим итегез. Ленизага бүләк барып етер. Зур итеп рәхмәт жюри әгъзаларына. Менән тагыла бер тапкыр яшәһен башкорт телебез. Ул мәңгелектә башкорт халкы менән бергә яңгырап торган. Зур итеп рәхмәт. Беренче урын яулаучыларны котлар өчен сәхнә бүтүренә Башкортстандың Мәгариф министрлыгының Милли мәгариф федералыгы начальнигы Азат Рафаил улы Батыршынды сакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле кунаклар, коллегалар, достар, бөтәгезле шу байрам менән кайнар котлайм. Әлфия Закировна безнең Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән үткән саралар турында әйтеп китте. Байрам менән котлайм. Рәхмәт зур итеп. Шулай итеп, беренче урын яулаучыларны сакырабыз Гөлсия Нугманова. Әйдәгез алкышлап, без сезне ихлас күңелдән сәламләйбез. Менің әкият конкурсы өсен сираттағы Наилә Акманова. Сираттағы бірінші орын яулаучысы Гүлсәсәк Урмантаева. Зур итеп рәхмәт Азат Рафаил улы.
Давам итәбез хәзер инде бөтә алган игътибар экранга, хөрмәтле дуслар. Минең әкият конкурсы жюри әгъзаларының рәисе, Башкортстан Республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясының мәгърифәт отличнигы, Башкортстанның Һәдия дәүләт шина исемендәге дәүләт премия лауреаты Фәрзана Хәйбулла кызы Гыбайдуллина һезгә котлау сәламен yetkерә. Рәхим итегез. Hürmetli укучылар, укытучылар, тамашачылар, ата-әсәләр, барыгызга күренекле сәсән, мәгърифәтче, шагыйрь Мифтахетдин Акмулланың 190 еллык юбилейына арналган кисә менән котлайм, ихлас күңелдән котлайм. Бында йыелган балаларның әкиятләре иф китмәле, бер-беренә охшамагандар, һәр беренең үзенең йөземе бар, үзенең акык ташы бар. Ничек итеп бал корттары гүл сәскәле яландар буйлап хут йыя, шуның һымак һез дә башкорт халык әкиятләре менән рухланып, башкорт язучыларының әсәрләре менән байып, үзегезнең кәрәзегезне куйганһыгыз. 7 марафондың 7 адым бүлегенең һәр бере һезнең әкиятләрегездә сакла. Унда акыллылык та бар, сыдамлылык та бар, рухи байлык та бар, шөкер итү дә бар, ихласлык та бар. Һәм барыһы шул тиклем ихлас язылгандар. Шуның өчен һезгә зур рәхмәт һәм киләсәктә лә юлдарыгыз ак булсын һәм күңелегездә башкорт рухы, башкорт теле язмышы һәр вакыт төп урында алып торсын. Рәхмәт һезгә. Фәрзана Хәйбулла кызына әйдәгез алкыштарыбызны yetkерәйек әле. Зур итеп рәхмәт. Байрам сараһын популяр йырчы Сабина Кучаева дәвам итә. Ихлас һездә сәламләйбез. Барыгызга байрам менән һезнең өчен зәңгәр күз. Кәефтәр нисек? Сабина Кучаева. Зур рәхмәт.
Ошондай зур күркәм байрам менән һеҙҙе ысын күңелдән ҡотлайым. Башҡорт телебеҙҙе үҫтерәйек һәм беҙҙең донъяларыбыҙ һәр саҡ һеҙ кеүек матур булһын. Донъя матур. Кәйефтәр нисек? Ишетмәйем. Әйдә алҡышлап алайыҡ, дәртлерәк. Хоп, хоп. Ана шулай. Дәртлерәк. Дөнья матур, матур, көндә матур. Әммә кәрәк уны яратырға. Иламайым, әммә яшәү бәхет ердә ярдәм иткән бар бит Аллабыз. Дөнья матур, матур, көндә матур. Бары кәрәк уны күрергә. Дөнья матур, һәр саҡ күңел янған усаҡ уттарыңды ғына һүрелмә. Дөнья матур, һәр саҡ күңел янған усаҡ уттарыңды ғына һүрелмә. Атларға кәрәк алға барырға, юғарырақ мақсат қуйырға. Уңыштарым өсін булыр кәрәк, көсле тырышырға, юлдар халырға. Дөнья матур, матур, көндә матур. Бары кәрәк уны күрергә. Дөнья матур, һәр саҡ күңел янған усаҡ уттарыңды ғына һүрелмә. Дөнья матур, һәр саҡ күңел янған усаҡ уттарыңды ғына һүрелмә. Күңелерәк дөнья матур, матур, көндә матур. Бары кәрәк уны күрергә. Дөнья матур, һәр саҡ күңел янған усаҡ уттарыңды ғына күрелмә. Дөнья матур, һәр саҡ күңел янған усаҡ уттарыңды ғына күрелмә. Ҙур рәхмәт. Дәртлерәк алҡышлайбыҙ Сабина Күчаеваға. Хөрмәтле милләттәштәр, менә ошондай һәм башҡа бик күп проекттар телде өйрәнеү, өйрәтеү, һаҡлау һәм үҫтереүҙә заманса кимәлгә сығарырға ярҙам итәлә инде. Телде белеү унда аралашыу ғына түгел, шул телдә һөйләшеүсе халыҡтың тарихын, мәҙәниәтен өйрәнеүгә юл асыусы ҡорал да. Башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фондының рәхмәт хаттарын ихлас күңелдән тапшырып китергә рөхсәт итегеҙ. Шулай итеп, башҡорт телен һаҡлау, үҫтереү һәм популярлаштырыу өлкәһендә ҙур әүҙемлек күрһәтеүегеҙҙе юғары баһалайбыҙ һәм киләсәктә лә милләтебеҙ үҫешенә мул өлөш индерерһегеҙ дигән ышаныста дипломдар беҙҙең сираттағы ҡунаҡтарыбыҙға тапшырыла. Гөлназ Фәрит ҡыҙы Ҡолһаринаға. Нығыраҡ алҡышлайыҡ. Ошондай уҡ рәхмәт хаты менән Искәндәр Алиғулы Шакиров бүләкләнә. Шулай уҡ алҡыштарҙы йәлләмәйек. Әйткәндә Искәндәр Алиғовичтың проекты бөтәгеҙгә лә хуш килде. Кем мөғәләмә һүҙен белмәгән хәҙер белдегеҙ инде. Көндә ҡулланырһығыҙ. Сираттағы рәхмәт хаты Татарстан ҡунағына Айҙар Фаилұлы Хөсәйеновҡа тапшырыла. Нығыраҡ итеп алҡышлайыҡ. Ошондай уҡ рәхмәт хаты Гөлфирә Рәис ҡыҙы Миңләхмәтоваға тағайынланган. Рәхим итегеҙ. Әлфия Самат ҡыҙы Күсәрбаева шулай уҡ рәхмәт хаты менән ихлас күңелдән бүләкләнә. Сираттағы бүләкләнеүсе Наил Тәлғәтұлы Юнусов.
Бармы ул залда? Безнең ошо проектта катнашып йөрүегез, ярдәмегез өчен зур рәхмәт. Гөлнас Вәртин һезгә һәрвакыт ярдәм итәһегез. Искәндәр безнең инде тумыштан бирле шикелле башкорт телесен янып, һәрвакыт башкорт теле проектларын эшләп йөри. Айдар безнең Татарстандан 2нче ел 14 декабрьдә башкорт телен көнен отмечать итәргә килә дип әйтик микәнде. Рәхмәт, шәйхурна Табриковичка зур сәлам һәм зур рәхмәт. Кызлар һәргә барыгызга зур рәхмәт. Зур итеп рәхмәт Гөлнас Рәвил. Хөрмәтле милләттәшләр, бергә булайык, бердәм булайык, ошондай проектларда бергәләп катнашып торайык. Википедиялы үсешһен, яшәһен, әкиятчеләребез бөтенләй тик яхшы әкияттәр уйлап тапһындар һәм Баш фонд, Башкорт телен һаклау һәм үстерү фондынан яңа проектлар көтәбез. Күрешкәнгә тиклем һау сәламәт булыгыз. Хушык. Hürmetli konuklar, bütün ekrán aldına sakırabız.